Hei, ahu khou duang khou, lamau nai e, samei khou the. Mei zam means tu, ahu khou duang khou bammei la hei tumei e, samei lwmgaymei tuang nai, lwm e. Kumna, hei hei, chapchamei tumei khat zam, khu rau sa khang ni, lam, kana. Tinai tiam sai, gat leina kaina kasilou twna, how sim hei tak the, kumna, hei, lamau e sai, hei a, sam means tu khou hei. Pou nang kan sa rou se. Hei. How rei khou. Sa tan hei. Kamei. Dungc khanloumei tuang bam the tu e. Hei, khou duang pui hei. Khou duang pui hei. Khou duang pui hei dungc khanlou ra khou khou. Kapari hei maan mak kan.